何? Huh? Quiero sentir tu cuerpo juntito al mío, porque mi alma no tiene tiempo sintiendo frío. Si tú lo quieres, vete acercando un poco conmigo, poquito a poco, bien despacito y te sigo. And his name is John C. No! I couldn't tell that there was no glass in it. So let it... Huh?